Morning trip to Jagaja, me and my cousin Pani. Sunday, 29 August 2021. That's where my grandmother was buried. Her name is Jokoli. She is my father's mother. That's her cemetery. She was buried at Hali Alapa. Ai, sori. Mi lukim long hapsait na mi tingim gen ya. Em i matmat bilong bubu meri bilong mi, mami bilong dedi bilong mi stret, nem bilong em em Jokoli. Em ol i bin planim em long hap stret, em ol yari stap long em ya. Moning tru, nem bilong mi em Steven, Steven Haloni. Long dispela moning taim mi wantaim liklik kas bilong mi, nem bilong em Pani. Mitla stap long Tamakana, long haus krai bilong late David Haloni. Na nau long dispela moning, em Sande moning nau, mipela stap nau long Hela Provins, long Komakorima District. Mipela lusim haus krai tamblo long roadside, long Tamakana. Na nau mitla i go antap olsem long Jagate long painim ol sampela ol firewood na. Yeah, bai mipela go antap olsem long Jagaja na painim sampela firewood na sampela ol sugarcane nabaut. So as you can lukim baksait em stap. Wanem nem bilong yu? Pani. Em tok pinis nem bilong Pani. So, tenkyu stret, bai mipela go olsem na go long Aja na bai mipela go bek gen long haus krai long Tamakana. So, as you can lukim, mipela stap. So, tenkyu stret. Em nau yumi go long Jagaja nau. Pani em go stap, karim firewood long baksait. Em kasen bilong mi stret, liklik kasen bilong mi. Mitupela yet i go nau. Long dispela moning, Sande moning. Once again, gutpela moning. Gutpela moning tru. Nem bilong mi em Steven Haloni. Mi em san bilong David, late David Haloni. Tete long dispela moning, mi wantaim narapela kasen, liklik kasen, nem bilong em Pani. Mitupela stap long haus krai bilong late David Haloni. Em long tamblo sait long rot long Tamakana. So dispela moning long Sande, mitupela i laik go olsem long narapela ples antap long Jagaja. Na mipela wokabaut i kam, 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 kam stret long hia nau. Na mipela arrive, mipela kamap stret long ples Jagaja. Yu ken lukim go olsem em ples ya. Em ples bipo long 2000, I think 2007, 8, 9, 10, mi bin kam long hia, mi bin liklik mangi taim. So em nau sampela years, I think 12 years i go pinis na mi kam kamap gen long ples bilong papa stret. Em olsem so mi gat bikpela amamas tru long kam long hia. Na man em mi lukim ples em bus em gro na ples em change. Olsem so bai mipela holim tamiok, bai mipela go painim sampela firewood na bringim sampela sugarcane pinis nau, em bai mipela go bek gen long haus krai long Tamakana. Na kukim sampela kaikai bilong ol lain wokim matmat. So, hey! Sori. Sori long disturbim yu. Nem bilong mi em Steven, Steven Haloni. Mi san bilong late David Haloni. Tete long dispela moning em gutpela Sande moning. Nau hia long Hela Provins. So nau long dispela moning mi wantaim narapela brata, Pani. Mitupela i stap long haus krai bilong dedi, late David Haloni, long Tamakana, insait long Komakorima, Hulia LLG. So tete long dispela moning mitupela i go antap long narapela ples. Long hia nau mipela kamap stret long Ajaga. Oke, pinis so mipela bai nau i go painim sampela firewood na sampela sugarcane, and then bai mipela go bek gen long haus krai. So with that, thank you. As you can lukim em ples ya, em ples Ajagate em long hia stret em ples bilong mipela, em fara, ples long fara long hia. So bai mipela go na painim firewood na bai mipela go bek gen. With that, thank you long harim bilong yu. Bye bye. Nara liklik brata, kasen, Pani, em i go long hapsait, em i go painim sugarcane bilong mitupela long hapsait. Em mipela kam kamap pinis long Ajagate. Em ol i kolim, sampela tok bai kolim Ajagate o bai kolim Jagaja. So mipela kam kamap pinis long Jagaja nau. Na finally em i home we dedi bin grow up long em, ples bilong dedi. late David Haluni. So em ples ya, ol yard i gro long hap, ol bambu i sanap, ol mambu i sanap long hap. Em taim mi lukim ol dispela mambu na ol yard i sanap, em i rimaindim mi bek long 2007, mi bin i kam long ples long fespela taim. Na mi bin kam luksave long dispela ples long hia. Jakaja, ol man ol i memba ol i gro narakain. Ol yard i gro, em wanpela naispela ples long hia, stret antap long maunten. Lusim rot na mipela kam kamap long hia. Long hap em i haus bilong narapela kasin sista, nem bilong em em Ajoko. Em haus bilong em antap long hap. Em whole area i stap bikpela area. As antap long hap em haus man we kasin brata Tiwaja bin mekim. Em stap antap long hap. Em bai mi go na visitim klostu taim. Ol yard i sanap long hap em narapela pikin, kasin, last born kasin bilong mi, Trango em i bin pasim ai, em i bin bebi yet. So em ples nau mipela kam kamap pinis long ples, Peles. Em liklik kasin em i, firewood em i brukim pinis long em, em i wok long karim i kam stap. Em i man bilong wok tru, em nem bilong em em Pani. Em i kam stap. So with that, thank you stret. Mi amamas tru long kam long ples bilong Papa. Thank you. Dispela tripela matmat i stap long hap, em i matmat bilong, I think, fopela olgeta. Wanpela i stap long first wan, em bilong pikinini gel bilong Wilson Timbalu. Wilson Timbalu, wanpela ankol bilong mi. Em Trango liklik gel bilong em, em nem bilong em Pirai, em i bin dai na ol i bin planim long hap. Na long namel yu ken lukim, em i liklik kasin bilong mi. Nem bilong em Handape. Trango em tu em i dai. Handape em i, I think, second last born insait long family. Em Handape nau na bihain bilong Handape em Pani. So Trango em tu em dai long, em liklik mangi yet na em bin dai. Ol i planim bodi long hap. Na long tetpela liklik haus matmat i stap long hap, em bilong pikinini bilong narapela ankol tu, narapela kasin sista, em pikinini bilong em, em, I think, second last born tu. Nem bilong em Dikson. So ol sa kolim em Dikson Penetasi. Trango, sori long em, em liklik mangi yet na em bin dai. Em bin sik na dai, a? Em dai long 2008. 2008. 2008. Trango, em bin sik. Sik, sik. Bro, em dai na, em kisim wanpela meri bilong Jamboko em dai pinis, long wanem, holim nek den dai ya. Trango, sori long em. Em ol matmat i stap long hap. Dispela haus em i haus bilong narapela kasin sista, nem bilong em Ajoko. Em man bilong em i mekim, em haus bilong em wantaim man bilong em, Kansel Jambako. Haus bilong tupela i stap long hia. Man, mi lukim dispela ples gen long Jakaja na mi, bikos olgeta famili ol i sa stap long hia, olgeta ol i muv i go antap long rot sait long Tamakana na ol i no save kam long hia tumas. That's why yu lukim bus wok long gro na ol gras wok long gro na em i go bus nau. Man, em i luk olsem em mak bilong klinim dispela eria nau, katim gras na mekim gaden long hia. Man, bipo em ol famili i stap taim long hia, em gaden sa stap, na i no sa no katim ol gras i gro na no katim bus i gro, gras i gro olsem. But nau trangu olgeta famili lusim na ol i go stap antap long rot sait long Tamakana, that's why gras wok long gro na em i luk olsem bus liklik. That's why mi lukim na man, mi tingim bek long 2007, 8, taim mi bin liklik mangi taim mi bin kam long hia. Dispela hap mipela i go nau em, bipo em wanpela haus i stap insait long hap, bai mi go lukim. Em haus bilong bipo, haus Tibaja bin mekim, kasen Tibaja Garabe. Na mi bin liklik mangi taim, 2007, 8, 9, mi sa kam long hia. Na man, nau ating nau dispela haus nau mas senis liklik. Nau em i, o sori. Pani em haus em Tibaja mekim long em, e? Ya, em mekim long em stap ya. Nau kamap ol ya. Na em no gat man stap, a? Ya. Em rausim paia tu. Na em haus ya no gat man i stap nau. Em go lapun pinis. Em long wanem yia mekim dispela haus ya? 2006. O, 2006 em mekim dispela haus long hia. Ating mi bin stap, mi bin lukim. Ating 2006 nogat, mi bin stap 2007, 8 o 9 nabaut. Em nogat, em 2006 stret. Em tok olsem, a? Ya. Em tok olsem. Oke, mas tru ya, 2006. Bipo mi sa kam long hia, stap, slip long hia. Na em trong, mi lukim dispela haus em go lapun pinis nau. Nau 17 years nabaut, 18. Haus ya. Long taim tru ya. Em ol gaden i stap. Yard i stap. Marata. Mi gro long hia. Karakua i stap long hap tu. Karakua i gro long hap. Banana. Ai, sori tru em. Ples em kamap bus nau na. Long taim tru ya. Haus i stap antap long hap, em haus bilong narapela kasen sista. Nem bilong em Ei, em wantaim man bilong em. Tupela i wokim dispela haus. Bipo mi bin kam long 2007, 8, mi bin kam long hia. Dispela haus i bin nogat. But nau mi kam lukim man, mi surprise. Mi kirap nogut na man, em i nupela haus i kirap gen, bikos em i, ating, 12 years ago pinis, o 30, 14 years ago pinis. Longpela taim tru. Na nau haus i kamap pinis, nupela haus bilong Ei wantaim man bilong em. Once again, gutpela moning tru. As mipela kamap pinis, mi wantaim Pani, liklik kasen bilong mi. Man, mitupela i klaim dispela maunten, na maunten em i san i hot tu liklik na mipela i tired liklik, so mitupela i kam long hia. Na Pani em i wok long brukim sugarcane long baksait. Long bai mitupela at least wetim nek liklik na bai mitupela i kontinuim journey bilong mitupela. Na dispela haus i stap long hia, em i haus bilong Ei na kasen sista, wantaim man bilong em. Em dispela haus tupela bin wokim. Na dispela haus em i stap. Pani, tupela wokim dispela haus long wanem taim ya? Ya, haus ya? Ya, haus long hia. Haus ya 2019. 2019 tupela wokim dispela haus ya. Em haus bilong kasen ya, em Ei wantaim man bilong em. Na em i ples mipela stap pinis, em long Zagazia. Tamblo haus mi soim pinis. Em go olsem, em gaden bilong husat long hap? Em bilong Garaba, Tibaja Garaba. Em gaden bilong Tibaja Garaba, narapela kasen brata. Sugarcane tupela rausim long gaden bilong em, a? Em Pani stap long hap. So man, em mi filim amamas bikos mi kam bek gen long ples longpela taim tru, ating 14 years i go pinis. Na mi bin lusim ples long 2012, na mi kam bek gen, em, ating 2012 mi go, ating nau mas 11 years nabaut em i go pinis. So mi amamas tru long kam bek gen long ples. Thank you. Wait pastaim, brata, nem bilong husat, Pani, a? Nem bilong Pani. Oke, nau yu mekim wanem stap? Mi kisim sugarcane. Na mi dring. Na mi dring wantaim Steven. Na mi holim long gen, mi givim Steven. Bro, mi narapela panim, go na panim. Na panim na mi kisim piksa nabaut stap. Na mi kisim piksa. Bro, mi soim sampela gaden nabaut Steven. Na mi kisim sampela sugarcane. Bro, wanpela bro Safbek kisim. Na mipela, na bihain mipela mekim stret na bihain mipela kam bek. Bro, Chulubat he. Haus krai blo David Haluni. Thank you. Na nau yu na Steven, kasin bilong yu, yutupela kam mekim wanem long hia gen? Yutupela kam mekim wanem samting long hia? Ya, mipela, best wan brata bilong mi nem em Tibaja. Em tokim mi tu go long Jakaja na kisim paiwut na karim kam. Mipela kukim mumu. As krai bilong David Haluni. Na ol kapenta na ol manmeri, ol kare kare stap long en, ol mipela kukim mumu na ol givim. Oke, thank you tru. Em Pani, liklik kasin brata em toktok. Nau mipela laik go olsem long gaden bilong David Haluni. Dispela liklik bus insait long hia, mipela sa kolim kebanda. Kebanda, em liklik bus insait long hia, so mipela bai nau mipela wokabaut isi go olsem, bai mipela go long hapsait sait, bai mipela go long gaden bilong late David Haluni. Gaden bilong papa bilong mi. Thank you. Hia, long hia em i gaden bilong late David Haluni. Em gaden bilong em i stap long hia nau. Mak i stap long hia. Go antap olsem. Na go namel we tangit i sanap long em, em boda i stap long hap. Em taim em ol boys i stap long hia, ol bin Gibson na Pani, ol i bin katim gras long hia. Na katim ol pitpit nabaut long sait sait na kliarim eria bilong wokim gaden bilong Father late David Haluni. Em gaden bilong em stret em stap. Em kam olsem, boda em kam stap long hap. Kam, kam, kam long hia stret. Ai, sori, sori. Mi man, sugarcane em swit nogut tru na mi pau liklik ya. Anyways, sugarcane long hia mi dring nau, mi dring sugarcane stap. Liklik kasin Pani em katim, mipela katim long gaden long hapsait na em i givim mi em fresh sugarcane bilong Hela Province, long Jakaja stret. Jakaja mountain ples bilong papa. Em sugarcane bilong em, em mi kaikai, mi dring stret ya. So man, sugarcane em i swit nogut tru. Good. Nau mi sanap long gaden bilong papa. Gaden bilong late David Haluni. Gaden bilong em stret, gaden em mi sanap nau ya. Em gaden bilong em stap ya. Antap, antap, ya, tangit i stap long em, tangit i stap long em. Em boda em stap long hapsait. So, em i tok pinis, em liklik brata Gibson wantaim Pani, ol bin katim na kliarim bus na putim i stap. Wetim David long kam planim, but trangu papa em pasim bai nau na no gaden em stap nating. So, em tasol, thank you stret. Dispela liklik wara em ron long hia, liklik krik, long ples long papa stret, long Jakaja. Em liklik wara em, fada sa stori long mi long Mosbi. Em tok em wara em, i gat wanpela wara Liri stap. So Liri bai em dispela, em liklik krik. Em ol famili long hia, em ol sa yusim dispela liklik krik long kukim kaukau bilong ol na dispela kain. But em i no bilong dring, em bilong kukim kaikai tasol. Ai, wara em swit nogut tru ya. Tru ya. Em wara Tori ya, wara Tori. Ya, em wara Tori. Wara Tori bai em solim ice, ice, the fresh water from the mountain of Jakaja. Jakaja. Jakaja na kam olsem Buran. Em kol nogut tru, ice, fresh one. Tore kam daun na bruan na go. Em tasol ya. Don't feel your head, 'cause I'm just a man. With flesh and blood, 'cause everybody is. Come and dance with the beat, the music is pumping and the beat is jamming to the dancing floor. This is our song taking you to the mood, the mood to slam and the mood to jam. 200 track is on the move. Come on, come on and move your body. Come on, come on and dance with me. Come on, come on and move your body. Come on, come on and dance with me. Don't fear no hate, 'cause I'm just a man. Made of flesh and blood, 'cause everybody is. Come and dance with the beat, the music is pumping and the beat is jamming to the dancing floor. This is our song taking you to the beat, the mood to slam, and the mood to jam. 200 track is on the move. Come on, come on and move your body. Come on, come on and dance with me. Come on, come on and move your body. Come on, come on and dance with me. Sweetpela kaukau bilong Kolpelesia, bai yu no inap lus ting long en. Kolawin bilong ol bulu maunten ya, bai kisim yu long lewa bilong yu ya. Sweetpela kaukau bilong Kolpelesia, bai yu no inap lus ting long en. Kolawin bilong ol bulu maunten ya, bai kisim yu long lewa bilong yu ya. Oyo, meri nambis, yu no ken pore. Yu kam kisim kolwin long ol bulu maunten, na wasiwas long ol maunten wara. Oyo, meri nambis, yu no ken pore. Yu kam kisim kolwin long ol bulu maunten, na wasiwas long ol maunten wara. Na wasiwas long ol maunten wara. Kam kisim kolwin long bulu maunten. This is the beat, you gotta be in the mood. Come and dance with me in the party mood. This is the beat of 200 track. The beat of party, come and party for night. Check your body, come and kill the blaster. 200 track is